Nemai nui ’ngking sam dai rabe. Deuteronomi leisi. Mâ ranglia gai raibe. Deuteronomi leisi kuak ze â Israelme hênamkang ge tebeitewtat ze Kanaanram gutchang ra nadibe ting ge, penui tat hetun gaibe bam Moab ge Mosabe ne Israelme dage bekak kakge mâ saliabe sam pelane tei'ndui gaibe leisi kuak lei. Leisi kuak ge betâu dilangbe rasam raw gaibe ramme ze ai ramme lei. 1, tattibe tingkum 40 lungge mâ-mâ tâ kedibe wangchangbe ze Mosabe ne ’nningdaube. Hênamkang gene Hera ne penui je ’ndaigum nguapela tat kai bei mei be ze ningdau bam ra, zai Hera kuâpeuchi ze bam ra Mosabe ne Israelme je kiambe. 2, Tingwang je runne kellum ze bam ra Mosabe ne baudime je rang gai ze hingde 10, pa ne pemi wang dai ze hingde keraibe gu rimba ze salia geting gaibe. Chipau chângge samhatkai'ndibe heram Israelme je reirabe hingde ramme ze Mosabe ne teleu'mmi wang gai kadaibe. 3, penui dage Hera ne samhatkaibe peibe rimba tak Mosabe ne baudime je rangkia gai ze, chiramme penui ne tew ze bam ra hang, mâ ’nning rechi chu dai ra penui je kiambe. 4, Hera gu baudime je nguarapeu hang bechâng ge Joshuabe je lang gai kadaibe. Hera ne mâ pelingtewbe peireige suanggaibe heleu tew gai lu, zai Israelme zat ramme peireige ’nnamgaibe sam pei gai lu dege Jordan geukung gene tingbia ’mbia ge Moab gene Mosabe chai gai dibe. Aipau leisi kuak gu sampui dilangbe â Hera ne pa kehungme, pa ne kelâng lume je tew'nringpat kai lu ’nnamgaibe ze de lei. Pe gume ne aize chî bam lu ze, penui ring ze ’nnamgaibe ngau ze bam bam ra hangge penui ne pechu hung ze pe kuâpheu bam rabe ze de lei. Aipau leisi kuak kuakpat rabe hang chabi changbe samdum zat ramme ze â peruak 6 gu pedum 4 gene 6 ze de lei. Chi hingde leine ruage betâu dilangbe hang Isua ne riam gaibe. Tingwang ning Rapeu je ning lung leine ne, nang keringbe leine ne, zai ning ranchi leine ne hung lau, kacheube sam ramme chige bambe zeu. Anui ne ’ngkingwang rabe, Deuteronomi peruak 1 gene peruak 4 gechangbe. Deuteronomi peruak 1. Pe peireige raw gaibe sam, mâ ranglia gai raibe. 1, airamme ze Jordan geuki gene naimik pat ’mbia tingkangram ge Araba ge Sup hiage Paran benai Tophel, Laban, Hazerot, zai Dizahab kakge Israelme leine dage Mosabe ne saliabe sam ramme de lei. 2, chize Seir deiloa gene Kades Barnea tatbe ’mpui Horeb gene tebeî hezie 11 lei. 3, zai pa hedaibe kum keu 11 gu naimikpui raîlangbe ge hingde penui je pei gai ra pechu Tingwang ne pei gai beibe leine luigum ze Mosabe ne Israelme dage ranglia de lei. 4, chize Heshbon ge bambepeu Amorme gu heguang Sihonbe, zai Ashtarot benai Edrei ge bambepeu Bashan gu heguang Ogbe je pa duilube chângge de lei. 5, Jordan gene katlamgiam Moab dei ge Mosabe ne aipau hingde sa keli chu di de lei. 6, Horeb ge anui suage Tingwang anui Rapeu ne rang gai de lei, aipau deiloa ge ningnui bam ti de lei. 7, ’nreiwang lu, ningnui tebeîtewtat chu lau, zai Amorme peloaram ge, zai Araba ge peloaram benai bekamram ge, zai Negeb ge ’nggeukung ge, ’nggeuki kedibe Euphrates geuki riâ chang ze Kanaanram benai Lebanon ge ningnui puiname leine dage tat chu lau. 8, pie le lau, ningnui suambe I ne heram rehei gai ’nde lei, gut ze ningnui paume Abrahambe dage, Isaakbe dage, zai Jakobbe dage, penui benai penui chaname hechai lungleime dage pei gai ra Tingwang ne hatkaibe ram ze ’nram le zu lau, acheu zeu. Pe peireige raw gaibe sam, Mosabe ne samramme je sumgaibe. 9, chipau ting ge I ne ningnui je rang gai ze, Aaron ne â ningnui deu pungtat lak te lei. 10, Tingwang ningnui Rapeu ne ningnui je tewpung gai bei zeu, zai pie le lau, nemai ge ningnui â tinggîm gu hegi ramme gum ze pe bau kedibe chang di de lei. 11, peize ningnui peume Rapeu, Tingwang ne chuna bambe gu gene det chang kat riâ bam ra tew gai be lau, zai ningnui je pa ne hatkai ’ndibe luigum ze ningnui je peize ’nnam gai be lau. 12, ’ndaigum ze ningnui tudeu gechukbe benai heput keritbe, zai ningnui gu ka'nggibe Aaron ne pungtatchi ra lau. 13, ningnui kiria ramme chai sui ze, ziemmena kaningchingme, mâ ’nningchime, zai hezeuchime je kelâng le lau, dezai ningnui ruage besuitewme hang I ne sum gai gu lei, kacheu de lei. 14, zai ningnui ne achu kak ze, nang ne sa gaibe ze anui tew rabe ze anui hang yi de lei, ze kacheu de lei. 15, chipau luigum ze ningnui kiria ramme ge besuitewme ziemmena kaningchingme benai hezeuchime je I ne lu lu, ningnui peireige besuitewme chang ra, changme gu hereikangmui teime chang ra, haimui teime chang ra, 50me gu sipaî ge kanguame chang ra, 10me gu sipaî ge kanguame chang ra, zai saibe ramme chang ra, ningnui kiria ramme leine ge sum gai bei de lei. 16, zai chipau ting ge I ne ningnui gu samramme je rang gai ze, ningnui puiname kakge hetû-herâ bambe ’ngking le lau, zai ziemmename mige pa benai pe sikina kakge mei nune mige pe dage hesangpeu bambepeu benai penai kakge mei ze chime peireige peling ne samram gai lau. 17, samrambe ge ningnui kehung ka'nreitew mak ra lei, kecheîme benai kedime kuâ ningnui ’ngking samrap ra lei. Ziemmena zu ze ningnui hing se lau, samrambe ze â Hera gu daseu. Zai ningnui hangge hungzu dibe deu ze â a dage ningnui teiwang gai ra lei, zai I ne chize ’ngking gu lei, kacheu de lei. 18, zai ningnui tew rabe ramme leine chipau ting ge ningnui je I die gai de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Kades Barnea gene heramrikme je langpatbe. 19, zai Horeb gene anui zuapat te lei, zai Tingwang anui Rapeu ne anui je rang gaibe luigum ze Amorme gu peluaram ’mbe tatbe ’mpuî ge, chi ningnui ngaube tingkangram kedibe benai mi kehingbe leine tatpela tat te lei, zai Kades Barnea ge anui wangchang gai de lei. 20, zai I ne ningnui je Tingwang anui Rapeu ne anui je peibe Amorme gu peluaram ge ningnui wangchang de lei. 21, pie le lau, ning suage Tingwang ningnui Rapeu ne heram ze rehei gai ’nde lei, hang ze Tingwang ning peume Rapeu ne ningchu ranggaibe luigum ze chize ’nram le zu lau. Hing se lau, zai ningnui duangga ze du bam se lau, ze rang gai de lei. 22, chidadege ningnui ’nteumena a taige wang na lu, anui suage ziemmena lang gai kei lei. Chidezai anui hangge penui ne heram pei ra, zai anui tat hang rabe ’mpuî benai anui gut rabe namdi ramme rasam ze anui dage sam teiwang chi le ra hangge zeu, acheu ze sa de lei. 23, chize I ra gum I ’nning gai de lei, zai hezat ’nsangne gene ningnui ruagene ziemmena hang 12 I ne lu de lei. 24, zai penui ’nreiwang ze peluaram ’mbe hang di de lei, zai Eshkol kam ge wangchang ze chize ’nting pie rua gai de lei. 25, zai penui ne chipau heram gu mâ-herachî gesa â penui ba ge tei lu, anui dage teikeu de lei. Zai anui dage sam pungwang dai lu acheu sa ze, Tingwang anui Rapeu ne anui je peibe ze â heram yibe kau de lei, kacheu de lei. 26, acheu sede ningnui hangmeu ze Tingwang ningnui Rapeu gu hingde ze ka'nggi de lei. 27, zai ningnui gu hetiampaîki lungge ningnui tiak telum ze acheu sa ze, anui je Tingwang ne ngau gai lakbe ziegene, anui je tew'nsia gai ra, Amorme ba ge anui je pei gai ra, Ijipram gene pa ne anui je nguapat gai de lei. 28, ’ndai ’mbe anui hang gai ra lau, anui puiname ne anui je sa keheidun gai ze, chime â anui suadu di zai tie lei, namdi ramme â di desang, zai kereingdi ze ting tungtemen ze la lei. Chipau peireige du Anakme name je chige anui ngau lu de lei, ze acheu zeu, ze kacheu de lei. 29, chidadege ningnui je I ne rang gai ze, ’Nringgepui ze bam se lau, zai penui je hing se lau. 30, Tingwang ningnui Rapeu, ningnui suage raîtatpeu ne ningnui hangge ’nggi gai gu lei, ningnui mikngau ge pa ne Ijipram ge tew gai gum zeu. 31, zai aipau bâm chang mak tâne ningnui tebei tewtat kaibe ’mpuî leine ge, pe peu ne pe na je pungbe gum ze, Tingwang ning Rapeu ne ningchu pungbe hênamkangge nang ngaulube luigum zeu, ze kacheu de lei. 32, kane aipau sam seu lu sede, Tingwang ningnui Rapeu ze ningnui nei mak te lei. 33, ningnui gu hetiampaîki ramme liâmgairabe bâm hangge peu ra, ningnui suage ’mpuîki raîtatpeu, ningnui tat rabe ’mpuî ngualia ra, tingmuî ge hemi, zai ’nrimbe ting ge kemâu ne kanguapeu zeu. Pe peireige raw gaibe sam, Tingwang ne Israelme je tewsabe. 34, zai Tingwang ne ningnui sam ramme seu di de lei, zai pa pe lumpum di de lei, zai pa ne deseu gai ze. 35, ningnui peume je pei gai ra, I deseu gaibe, yibe heram ze, aipau kesiabe rehei gu ziemmena hangkat de ngau ra mak lei. 36, Jephunebe na Kalebbe je sâu ze mî de ngau ra mak lei, pa â chize ngau gu lei, zai pa â Tingwang chai sui ’nsangsiak lube ziegene pa tatkai-’ndibe heram ze pa benai pe name je I pei gai gu lei, kacheu de lei. 37, ningnui ziegene a peireige du Tingwang pe lumpum ze nang du chipau heram ge gut ra mak lei. 38, Nunbe na Joshuabe, ning masuage sapeu, pa ze â gut ku lei, gecheu gai be lau, Israelme ne chize ’nram le ra pa ne tew gai gu daseu. 39, chipau peireige du ningnui name heteureime ne tew'nsia gai rabe kau ramme, zai ningnui name nemai ge keyi kesia mâ de ’nningchî makme ne chige gut ku, zai chipau heram ze penui ne ’nram gu lei. 40, kane ningnui â ’nreiwang dai ze, kegiebe sungklingbia tingkang ram ’mbe tebei tewgut dai de zu lau, kacheu de lei. 41, chidadege ningnui ne a kuâ kak ze, Tingwang dage anui ne hemui gai ’ndi de lei, Tingwang anui Rapeu ne anui je ranggaibe luigum ze, anui hang ze herei ’nggi gu lei, kacheu de lei. Zai ningnui ruage ’mpeumi leine pe gu gu hereipua ramme kaiheratchat kai de lei, zai peloa ram ’mbe hangrabe hangge ’nning ’nzeu ze bam de lei. 42, zai Tingwang ne a dage rang gai ze, penui je rang gai be lau, chilia hang se lau, zai herei de herei se lau, ningnui ruage I â bam mak daseu, ningnui teureime masuage ningnui je tewheleu gai mak ra hangge zeu, kacheu de lei. 43, chigum ze ningnui je I rang gai de lei, zai ningnui ne peumeu tai de lei. Kane ningnui ne Tingwang gu samdie ze ka'nggi de lei, zai ’nneu kau ze peluarambe hang di de lei. 44, chidadege peluaram ge bamme Amorme ne ningnui je ’nggi ra zuapat ze, ’ngkui ramme ne ka'nsabe gum ze ningnui je gua'nsa ze, Seir gene Horma riâ chang ze ningnui je tewkau gai bei de lei. 45, zai ningnui helatwang dai ze Tingwang masuage hap te lei, kane Tingwang ne ningnui kuâ pheu gai mak, zai ningnui kuâ ’ngking gai mak tai de lei. Pe peireige raw gaibe sam, tingkangram ge bambe tingkum ramme. 46, chigum ze chige ningnui bambe ting ge, Kades ge ningnui beting misongga bam gai de lei. Deuteronomi peruak 2, pedum 1, chidadege Tingwang ne achu rang gaibe luigum ze anui helatwang kadai de lei, zai kegiebe sungklingbia tingkangram ’mbe anui tebeitew gut de lei. Zai tingnaimikpui misongga ze Seir deiloa anui rua rua de lei. 2, chidadege Tingwang ne a dage rang gai ze, 3, aipau peluaram ze ningnui ruagua'ntie sang de lei, tingpeî ’mbia helattat dai de zu lau. 4, zai ziemmena ramme je acheu ze rang gai lau, ningnui puiname Esaube name Seir ge lungme gu heram dei ningnui tat pela tat ji gu de lei, zai ningnui je penui hing gu lei, chidaze ’nting lau. 5, penui je ’nggi se lau, penui gu heram kat te ningnui je I pei ra mak daseu. Mak lei, mipipa kagairabe deilangbe ’nsang du pei ra mak lei. Esaube je I ne Seir deiloa ze pe ram chang ra pei gai ’ndibe ziegeneu. 6, ningnui tew rabe hetak hangge rangkâng ne penui dagene ningnui lui ra lei, zai ningnui sak rabe hangge hedui ze du rangkâng ne ningnui lui ra lei. 7, ning ba tâtew leine ge Tingwang ning Rapeu ne ningchu ’nnam gai bei daseu. Aipau tingkangram kedibe ge nang tat kapelabe ze pa â chî lei. Aipau tingkum 40 Tingwang ning Rapeu ne ning dage ngua bam bei de lei. Ning hangge mâ de ga mak ze bam de lei, ze kacheu de lei. 8, chigum ze anui tat ’ndua ze, anui puiname Esaube name Seir ge lungme dagene kedeu ’mbe Araba ’mpui gene Elat benai Ezion-geber gene kedeu ’mbe tat ti de lei. Zai anui helatwang ze Moab gu tingkangram ’mbia tatzua ze tat ti de lei. 9, zai Tingwang ne a dage rang gai ze, Ar namdi ze Lotbe chaname dage penui ram hangge I ne pei gai ’ndibe ziegene, penui gu heram kat te nang ’nram rabe hangge ningchu I pei gai ra mak daze, Moab je tewhereu se lau, zai herei ne penui je ’nggi se lau, kacheu de lei. 10, tingtie'ngka ge â Emim peranchi zai kiekadesangbe zat, zai Anakme gum ze penui kau ra yibe zat chige lung de lei. 11, Anakme je gum ze penui je du Rephaimme ze ku lei, kane Moabme ne penui je Emimme ze ku lei. 12, besua'ngka ge â Seir ge Horme du lung gai de lei, kane Esaube name ne kumtuâ lu, penui ruagene chime je tew'nsia ’ndi de lei. Zai chime bâm ge penui ne lung lei ’ndi de lei. Israelme ne Tingwang ne penui ka'nrambe heram hang penui je peigaibe heram peireige tew gai gum zeu. 13, chunage zuachu zu lau, zai Zered geuki kapat te zu lau, kacheu de lei. Chigum ze Zered geuki anui kapat te lei. 14, zai Kades Barnea sâu ze tat tibe gene Zered geuki anui kapatbe riâ chang ze rehei luî chize Tingwang ne penui dage deseugaibe luigum ze kahereibe gu ziemmena penui gu tezeiki gene gakam makbe riâ chang ze tatbe ge tingkum 38 ’nnang di lei. 15, penui ga de mak tâne, penui gu sieki gene penui je tew'ngga de ra Tingwang ne pe ba ne penui je ka'nggi sing daseu. 16, chigum ze hereizeuchibe ziemmena ga gai kam di, zai ziemmena ruagene penui chai kam di dege. 17, Tingwang ne a dage rang gai ze, 18, nemai ge Ar ge Moabram herai ze nang tat pela ra lei. 19, zai Amon name gu heram ’mpahia nang wang dezai, penui je tewhereu se lau, zai penui je ’nggi se lau. Ning gu heram hangge Amon name gu heram ze kat te ningchu I pei gai ra mak daseu. Chize â Lotbe name hangge I ne pei gai ’ndibe ziegeneu, ze kacheu de lei. 20, chide ze Rephaimme dei ze du ku de lei. Rephaimme besuangka ge chige lung de lei. Kane Amonme ne penui je Zamzumme ze ku lei. 21, peranchi zai ki kadesangbe ziemmena zat lei. Anakme gum ze penui kau ra yi lei. Kane Amonme masuagene Tingwang ne chize tew'ngga ’ndi de lei. Zai Amonme ne penui ram sut ’ndi de lei, zai penui ram ge lung lei ’ndi de lei. 22, Seir ge lungme Esaube name hangge penui masuage Horme je pa ne tew'ngga nen ze, zai penui ram sut lu ze, nemai riâ chang ze chige lung lei ze lung bam ra pa ne tew gai bei gum zeu. 23, Gaza riâ chang ze keloa ramme ge lungme Abimme deu ge ze â, Kaptoram gene wangme, Kaptorme ne penui je â tew'ngga lu penui bâm ge lung lei ’ndi de lei. 24, zuachu ze ningnui tebeîtewtat zu lau, Arnon geuki kam tat ’ngkapat zu lau. Pie le lau, Heshbon gu heguang Amor'mpeu Sihonbe benai pe ram ze ningnui ba ge I ne pei gai ’nde lei. Heram sut chu zu lau, zai penui je herei zu lau. 25, nemai ge tingkehube kangge bambe ziemmename peireige ningchu tewhingrim gai ra, zai kehingbe bam ra I ne kaichu gu de lei. Ning rasam penui seu lu dezai, ning ziegene penui kedun ze lunghereu ze bam gu lei, ze kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Israelme ne heguang Sihonbe je duibe. 26, chigum ze desieyibe sam ne Heshbon gu heguang Sihonbe dage Kedemot tingkangram gene hepaupaume je I ne lang gai ze acheu rang gai lei. 27, ning gu heram I tat pela ra pei lau, puidi ge runne I tat ku lei, hezat ’mbia du, heku ’mbia du, I tat kelik kai ra mak lei. 28, I tew ra rangkâng hangge tak nang ne achu zua gai ra de lei, zai I sak ra rangkâng hangge hedui nang ne pei gai ra de lei. A pî ne tat pela sang tat pela gai ra achu pei lau. 29, Seir ge Esaube name benai Ar ge Moabme ne, penui Rapeu Tingwang ne anui je peigaibe heram ’mbe tat ra, I Jordan tat tuâ mak tâne ge a peireige tewgaibe gum zeu, ze acheu zeu. 30, kane Heshbon gu heguang Sihonbe ne pe dagene tat pela ra anui je lun mak de lei. Nemai riâ chang ze bambe gum ze, ning ba ge Tingwang ne pechu pei gai chi le ra hangge, Tingwang ning Rapeu ne pe lung tingki si bam ra, hekuâpeumeube lungpung ra tew gai bei de lei. 31, zai Tingwang ne a dage rang gai ze, Pie le lau, Sihonbe benai pe ram ze ning dage pei ’nde rabe hangge I ne tewchu gai de lei. Pe ram ze ningnui ne ’nrak le rabe hangge heram sut chu zu lau, ze kacheu de lei. 32, chidadege Jahaz ge anui je herei ra Sihonbe benai pe gu ziemmename leine zuapat te lei. 33, zai pechu Tingwang anui Rapeu ne anui ba ge pei gai bei de lei, zai pa benai pe name, zai pe gu ziemmename leine je anui ne ngam lu de lei. 34, zai chipau ting ge anui ne pe gu namdi ramme leine sutkam lu ze, namdi leine ’mpeumi ’mpuimi, zai napoine ramme leine je tew'ngga kam gai ’ndi de lei, mi ze du anui ’nsak kai mak de lei. 35, hereichâ hangge kaurui ramme benai namdi ramme gene sutlube merua ramme runne anui hangge lu gai de lei. 36, Arnon kam betun gaibe ge bambe Aroer gene, zai bekam zuilung ge bambe namdi gene Gilead riâ changbe ze anui hangge hungzu dibe namdi kat te ga de lei. Tingwang anui Rapeu ne pelane anui ba ge pei gai bei de lei. 37, Amon name gu heram ge runne ningnui wang na mak de lei, chize â Jabok geukung leine benai peluaram gu namdi ramme leine, zai Tingwang anui Rapeu ne namdibe bâm ramme runne de lei. Deuteronomi peruak 3. Pe peireige raw gaibe sam, Israelme ne heguang Ogbe je ka'nggibe. 1, chidadege anui ’nreiwang ze Bashan tatbe ’mpuî ’mbe hang de lei, zai Bashan gu heguang Ogbe pa benai pe gu ziemmename leine Edrei ge anui je ’nggi ra zuapat te lei. 2, kane Tingwang ne a dage rang gai ze, Pechu hing se lau, pa benai pe gu ziemmename leine je benai pe ram ze ning ba ge I pei gai ’ndi daseu, zai Heshbon ge lungpeu Amorme gu heguang Sihonbe peireige tewgaibe gum ze pe peireige nang tew gai ra lei, kacheu de lei. 3, chigum ze Tingwang anui Rapeu ne Bashan gu heguang Ogbe benai pe gu ziemmename leine je du anui ba ge pei gai bei de lei, zai pe dage ziemmena ga'nzâu mak tâne pechu anui ne tew'nsia gai bei de lei. 4, zai chipau ting ge pe gu namdi leine anui ne lukam di de lei. Penui dagene anui lumakbe namdi kat te ga di de lei. Namdi 60, Bashan ram ge Ogbe gu heguangram ge bambe Argob huazie luî lu ’ndi de lei. 5, airamme leine ze kerie rieguâ makbe keloa ramme misongga bambe du sâu ze, kerie hube ramme, kerie ’ngkam zai bechap ramme kai ze rieguâ lube namdi ramme de lei. 6, zai Heshbon gu heguang Sihonbe peireige anui tew gai gum ze, anui ne namdi leine ’mpeumi ramme, ’mpuimi ramme, zai napoine ramme je tew'ngga gai ze penui je tew'nsiak kam gai bei de lei. 7, kane kaurui leine benai namdi heurâ sutlube leine â anui gu hereichâ chang ze anui lu de lei. 8, chigum ze chipau ting ge Jordan gene helagiam ge bambe Amorme gu heguang hangna ba gene heram ze Arnon kam gene Hermon luariâ changbe anui ne lu ’ndi de lei. Hermon je Sidonme ne Sirion ze ku, zai Amorme ne Senir ze ku lei. 10, peluaram gu peningsing ge namdi ramme leine, zai Gilead benai Bashan leine, Saleka benai Edrei riâ chang ze Bashanram ge Ogbe gu heguangram gu namdi ramme lukam di de lei. 11, Rephaimme ’nsakpatme ruage Bashanram gu heguang Ogbe runne bam di daseu. Pie le lau, pe zeirâ â hegei zeirâ de lei, chize Amonme gu Rabba ge la mak semei, chize ziemmena sâu ka'ndeube luî gene petâ sâu sekui, zai pedit sâu medai lei. Pe peireige raw gaibe sam, Jordan gene tingbia ’mbia ge lungbe hezat ramme. 12. Chipau ting anui ne aipau heram lube luage Reubenme benai Gadme hangge Arnon kâm betun gaibe ge bambe Aroer gene chu ze, zai Gilead peloaram pa'mpi benai pe gu namdi ramme ze I ne heram pei gai de lei. 13. Gileadram ka'nsakbe zai Ogbe gu heguangram Bashan leine, chize Argob huazie leine Manassebe zat pa'mpi ze I pei gai de lei. Chipau Bashanram pelane je Rephaim dei ze ku de lei. 14. Manasse ’mpeu Jairbe ne Bashanram kacheube Argob huazie pelane Geshurme benai Maakatme gu heram rai riâ chang ze lukam di de lei. Zai nemai riâ chang ze bambe luigum ze keloa ramme ji hangge pe ji gene ’ntak kai ze Havot-jair ze kû la lei. 15. Makir hangge Gilead I pei gai de lei. 16. Zai Reubenme benai Gadme hangge I ne Gilead gene Arnon kâm riâ chang ze, chipau kâm sunggang keli zene heram rai chang ra, Amonme gu heram rai Jabok geuki riâ chang ze pei gai de lei. 17. Arabaram ze du Jordan zene heram rai chang ze, Kinneret gene Araba gu sungkling, ’nchai sungkling riâ naimik pat ’mbia Pisga loa'ntûm ramme pî riâ chang ze pei gai de lei. 18. Zai chipau ting ge I ne ningnui je samdie gai ze, Tingwang ningnui Rapeu ne aipau ram ze ningnui ’nram le ra hangge pei gai de lei. Ningnui puiname Israelme suage ningnui ziemmena gekume leine ne penui gu hereimerua tei'nsangsiak lu tat ra de lei. 19. Kane ningnui nâu ramme, hename, zai ningnui gu kaurui, ningnui dage kaurui misongga bambe I chîbe ze â ningnui je I ne peigaibe namdi ramme ge bam kuâ ra lei. 20. Ningnui je pei gai bei gum ze, Tingwang ne ningnui puiname je sautemi ra pei gai mak tâne, zai penui du Jordan ze katlamgiam, Tingwang ningnui Rapeu ne penui je peibe heram ze ’nram le mak tâne ge zeu. Chipau châng dezai I ne ningnui je peigaibe pe gu gu heram ’mbe ningnui ziemmena leine helatwang dai ra lei, ze kacheu de lei. 21. Zai chipau ting ge Joshuabe dage I samdie kai ze, Aipau heguang kena peireige Tingwang ningnui Rapeu ne tewgai ’ndibe leine ning mik ne ngau lu de lei. Chipau luigum ze nang tatkapat ze gutkairabe heguangram ramme leine dage Tingwang ne tewgai gu lei. 22. Penui je ningnui hing mak ra lei, ningnui hangge ’nggigaibe ze Tingwang ningnui Rapeu ne daseu, acheu bei de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Mosabe je Kanaanram gut ra lun makbe. 23. Zai chipau ting ge Tingwang je I ne kiam de lei. 24. Hei Tingwang Hera gau, ning guâ ka'ngguapeu je, ning gu reziechibe benai ning ba ranchibe nang teilia dîmchu gaibe runne rei de lei. Nang tew gum ze aigumbe tâtew ramme benai reziechibe tâ ramme tewduibe kau ting kedeireige Hera chau la lau. 25. I tatkapat ze Jordan ze wîgiam heram yibe, chi peloaram peluî yibe benai Lebanon ze ngau le ra achu pei lau, ze I kie lei, ze acheu zeu. 26. Kane ningnui ziegene a peireige Tingwang pe lumpum de lei, zai a kuâ ’ngkingmeu de lei. Zai Tingwang ne achu rang gai ze, Aize ning hangge peize kebuibe chang de zu lau, aipau deu ge achu ’mpau ta lau. 27. Pisga loa'ntûm ’mbe hang zu lau, zai tingrun ’mbia, zai tingpeî ’mbia, zai tingpî ’mbia benai tingbia ’mbia hegua pie gai ni lau, zai ning mik ne chize ngau le lau, aipau Jordan nang kapat ra mak daseu. 28. Kane Joshuabe je geteilia gai be lau, zai pechu gecheu gai ze perantew’’nchi gai be lau. Aime bau suage pa ne raî ze kapat gu, zai nang ngaurabe heram ze ’nram le ra pa ne penui je tew gai gu daseu, ze kacheu de lei. 29, chipau luigum ze Beth-peor gene kelambia bekâm ge anui sau gai di de lei. Deuteronomi peruak 4. Pe peireige raw gaibe sam, Mosabe ne Israelme je hekuâpeu ra geteiliabe. 1, zai chunage Israelme gau, I ne ningnui je geteiliabe hingde tewgaibe benai hingde rawdiak kaibe ramme ge ningnui lung kai ze chi ramme tew lau. Chidezai ningnui ring le ra, zai gut ze Tingwang ningnui peume Rapeu ne ningnui je peibe heram ze ’nram le ra hangge zeu. 2, ningnui je I ne diegaibe sam ge ningnui ne kaisi gai mak ra, zai chigene lu du lutuâ mak ra lei. Chidezai Tingwang ningnui Rapeu gu samdie ramme ningnui je I ne diegaibe ramme ze ningnui reichi le ra hangge zeu. 3, Baal-peor ge Tingwang ne ’ndaikau tew gai mei be ningnui mik ne ngau lu de lei. Peor gu Baal chaisuime ziemmename leine je ningnui ruagene Tingwang ning Rapeu ne tew'ngga gai bei daseu. 4, kane Tingwang ningnui Rapeu je tei'ntip lume â nemai ge ’nteumena ring la lei. 5, pie le lau, Tingwang a Rapeu ne achu diegaibe luigum ze hingde tewgaibe ramme benai hingde rawgaibe ramme ningnui je I geteilia gai ’nde lei. Chidezai heram ram le ra, ningnui gut rabe heram ge chi ramme ningnui tew rabe hangge zeu. 6, chi ramme reî ze ningnui tew lau. Ziemmename ne aipau hingde tewgaibe ramme leine seu lu ze, aipau heram zat kedime zat ze â pelingsing ze kaningchingbe benai mâ gechîbe ziemmename zat run lei ze acheu dezai, chize ningnui kaningchingbe benai mâ kechîbe chang gu daseu. 7, anui ne pechu kûgaibeibe luage anui dage wangchut desang ze bambe Tingwang anui Rapeu gum ze ’ndaikau heram zat kedime gu Hera la lau. 8, nemai ge ningnui suage I kaigaibe hingde tewgaibe ramme benai hingde rawgaibe ramme, aipau hingde leine gum ze pelingsingbe hingde teibe heram zat kedibe ’ndaikau la lau. 9, kane ’nting ne lau, zai nang â ning lung tiprip ze bam lau. Ning mik ne ngaulube ramme nang ’ngngai mak ra, zai nang keringbe ting tâ lui ning lung gene chi ramme rimna mak ra hangge zeu. Ning name benai ning chame je chi ramme geteilia gai lau. 10, ’ndaigum ze Horeb luage Tingwang ning Rapeu suage nang sapbe mai ge nang ne a dage rang gai ze, a dage ziemmename je gekumwang dui gai lau, dezai a sam ramme penui seu le ra, I pei gai le ra. Chidezai kedeireige penui ringbe ting tâ lui achu hingchî le ra, zai chigum ze penui name je geteilia chî le ra hangge zeu, ze kacheu mei be zeu. 11, zai ningnui wang na ze tinggîm riâ chang ze kedeiloa hemi tau ze kemuibe kemua zai muiruibe ne chumgit bambe luage kedeiloa pî ge ningnui sap te lei. 12, chidadege hemi zuilung gene Tingwang ne ningnui je ’mpaupat te lei. Samramme sabe kuâ ningnui seu de lei, kane bekau ngau mak te lei, hekuâ runne seu de lei. 13, zai pe gu hingde ningnui tew ra pa ne diegaibe pa ne ningnui je rangba gai de lei. Chize hingde 10 de lei, zai chi ramme tingchu depei kena ge pa ne raw gai de lei. 14, zai ningnui je hingde tewgaibe ramme benai hingde raw gaibe ramme geteilia ra Tingwang ne chipau ting ge achu samdie gai de lei. Dezai ningnui heram ram ra tatkapat rabe heram ge chi ramme ningnui tewchî le ra hangge zeu. Pe peireige raw gaibe sam, Hera luîtewbe je kakellumbe je ’ntîng ra kaledeibe. 15, chidaze ningnui runne ’ntîng le lau, hemi zuilung gene Horeb luage Tingwang ne ningnui je ka'mpaube mai ge bekau ningnui ngau mak daze. 16, ningnui runne ningnui hangge hera luî hang tew gai ze, mâ-luî ’mpeumi luî tak gene mei nune ’mpuimi luî ka'nzuabe gene mei. 17, kedeireige hekaune bambe luî gene mei, tingkai ge liamruabe ’nruine luî gene mei. 18, kedei ge liaruabe kau luî gene mei, kedei sîngbe hedui ge hekâ bambe kau luî gene mei ze tew gai ze bambe gene tâ kesiabe tew gai mak ra ’ntîng le lau. 19, zai tinggîmbe ning mâ pie ngangchu gai ze, naimik benai hekeu, zai hegi ramme, tinggîm ge misongga bambe ramme nang ngau dezai, tingkehube kangge ziemmena bamme leine hangge Tingwang ning Rapeu ne pei gai ’ndibe ramme peireige ning lung pei gai ’ndi ze, chiramme je kellum ze penui guâ ’nggua ze bam mak ra ’ntîng le lau. 20, kane nemai riâ chang ze bambe luigum ze, Tingwang ne ningnui je tei lu, hegeirube ’mmang gene Ijipram gene pe gu ziemmena chang ra ningnui je nguapat kai bei de lei. 21, chipau peireige du ningnui ziegene a peireige Tingwang pe lumpum de lei, zai I â Jordan ka mak ra, zai Tingwang ning Rapeu ne ning heu ra hang peigaibe heram yibe ge I â gut ra mak lei, ze pa ne hatkai ’ndi de lei. 22, I â aipau dei ge chai gai himchang gu daze, I â Jordan ka mak sing gu lei. Kane ningnui â kapat ze chipau heram yibe ze ’nram gu lei. 23, ningnui dage Tingwang ningnui Rapeu ne pe gu samdie tewgaibe ramme ngai nan ze, Tingwang ning Rapeu ne ningchu ’nnambe hera luî chiam mak ra hangge ningnui runne ’ntîng le lau. 24, Tingwang ning Rapeu â rûka'nggabe hemi pelung gailakbe Rapeu daseu. 25, ning name zai ning chame je ning dagene piakeu ze, zai heram ge ningnui gechîngbe riâ chang dezai, mâ-luîtew ze hera luîtewbe gene tâ kesiabe ningnui tew dizai â, zai Tingwang lumpum tew gai ra Tingwang ningnui Rapeu mikngau ge kesiabe tew dizai â. 26, Jordan kapat ze ningnui heram ram le rabe heram gene kelua ze ningnui ga ’nzau gai du lei be nemai ge ningnui peireige sakki tew gai ra tinggîm benai kedei ze I ku de lei. Chipau dei ge ningnui bamtie mak gu lei, kane tew'ngga kam du lei. 27, zai heram zat kêdame ruage Tingwang ne ningnui je tewtim ra rip kai bu lei, zai ningnui je Tingwang ne kumpat kai rabe heram zat kêdame ruage ningnui â periakcham ze bam ra sâudiak kai bu lei. 28, zai chige ningnui â heching tingchu ra ramme, ziemmename ba ne chiam gaibe, ngauchî mak, seu du seuchî mak, zai mâ-rîm du chî makbe ra ramme guâ ’nggua gu lei. 29, kane Tingwang ning Rapeu je chigene nang peu gu lei, zai pechu nang peudau gu lei. Nang ne ning lung leine ne, zai ning keringbe leine ne pechu peu dizai ai. 30, nang lung kahereube ge bambe luage, zai bechâng dezai airamme leine nang peireige wangchangbe luage, Tingwang ning Rapeu dage nang helatwang ze pe kuâ pheu gu lei. 31, Tingwang ning Rapeu â ngau-ka'nggiabe Rapeu daseu. Ningchu pa ne put kai ra mak, zai tew du tew'nsia ra mak, zai ning peume dage samhatkaibe penui dage pa ne deseu gai ’ndibe ze du ’ngngai ra mak lei. 32, kedeireige Hera ne ziemmena je ’ndamgaibe gene seu ze, ning sua ’mbe tattibe ramme tingtie rasam chunage ’mmat kai ni lau, zai aigumbe mâ-kedibe mâdau ge wangchang gai di de mei, nune mâdau seutau gai ’ndi de mei be tingmik kelam ’mbia gene kêda ’mbia riâ chang ze ’mmat kai ni lau. 33, nang seu lu da, zai ring ze la daze, mâdau ge â hemi zuilung gene herâkuâ sapatbe seu lube kau ziemmena mi ge â la mei? 34, ningnui mikngau gene Tingwang ningnui Rapeu ne ningnui hangge Ijipram ge tewgaibe ramme leine gum ze, kakedakbe ramme gene, ’nchat ra teiliabe ramme gene, tâ ningdaulakbe ramme gene, zai kahereibe gene, reziechibe ba gene benai heba getuapatbe gene, zai mi kehingbe kedibe ramme gene, kêdabe heramzat ruagene, heramzat kat ze pe hangge tat ze lu le ra hekagaibe herâ mâdau ge â la mei? 35, Tingwang â Hera lei be nang chî le ra ningchu â chize teilia bei de lei, pechu sâu ze kêdabe mî de ga lei. 36, pa ningchu latdei gai chî le ra hangge tinggîm gene pe kuâpatbe nang seu le ra pa ne pei bei de lei. Zai kedei ge nang pe gu hemi reziechibe ngau le ra pa ne pei bei de lei, zai hemi getaube lung gene pe sam ramme nang seu de lei. 37, zai ning peume je pa ne hung ze, penui chângge lungleime, penui chaname je pa ne kelâng lube ziegene, zai pa ne ngau lu ze Ijipram gene ningchu nguapat kai bei, zai pe gu reziechibe gene. 38, nemai ge gum ze ningnui heu hang penui ram pei gai ra ningchu nguagut kai ra hang, ning masuagene ningnui suadu pezat kedime benai peranchime heramzatme je kumtuâ gai bei de lei. 39, nemai ge chidaze chî le lau, zai kehû ’mbe tinggîm ge benai ’ngkangbe kedei ge Tingwang â Hera lei be ning lung ge kai le lau, kêdabe kau â ga de lei. 40, chidaze nemai ningchu I diegaibe pe gu hingde ramme benai samdiegaibe ramme nang tei ra lei. Dezai nang benai ning chaname ning chângge lungleime hang I gu lei. Chidezai betingbeta hang Tingwang ning Rapeu ne ningchu peibe heram ge nang ringtie le ra hangge zeu, kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Jordan gene tingbia ’mbia ge ’nseu rabe namdi ramme. 41, chidadege Mosabe ne Jordan gene tingbia ’mbia giam ge namdi kechum diepat cham gai de lei. 42, chidezai ziemmena je tewchatbe kau, tingtingka ge peteurei chang ze bambe gene mak ze, kane tewmaube hemâu hema gene pe keningpeu je tewchat ’ndibe kau, aipau namdi ramme ruage namdi kat ge pak kaibe gene pa keringbe kechai ’nreipat chi le ra hangge zeu. 43, Reubenme hangge tingkangram gu pelua ningsing ge Bezer namdi, zai Gadme hangge Gilead ge Ramoth namdi, zai Manasseme hangge Bashanram ge Golan namdi ze de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Hera gu hingde pei rabe rangtuâ gaibe. 44, aize Israel name suage Mosabe ne kaibe hingde de lei. 45, airamme ze Israel name dage Ijipram gene penui zuapatbe ting ge, Mosabe ne ranggaibe geteiliabe ramme hingde tewgaibe ramme, zai hingde raw gaibe ramme de lei. 46, Jordan ka ze katlam giam, Beth-peor gene kêda ’mbia bekâm ge Mosabe benai Israel name ne Ijipram gene penui patbe ting ge duî ’ndipeu Heshbon ge lungpeu, Amorme gu heguang Sihonbe ram ge zeu. 47, zai penui ne Sihonbe gu heram benai Bashan gu heguang Ogbe ram, Jordan gene tingbia ’mbia giam ’mbe lungbe Amorme gu heguang kena ram lu ’ndi de lei. 48, Arnon kam betun gaibe ge bambe Aroer gene Sirion deiloa riâ chang ze, chize Hermon loa de lei. 49, Jordan gene tingbia ’mbia Pisga loa ’ngkum ge Araba dei pelane Araba gu sungkling riâ chang zeu. Nemai hang â ne aigene kiasau gai ra de lei. Wangkadaibe episode ge Mosabe dage Tingwang ne hingde 10 pei gaibe, zai ne kêdadabe anui kekie ze chisi dai rabe lamui lei. Chiziegene haimena hegui ze kuâ bam lau, zai nemai gu kiachube gene loibe kechangbe ’ngking gaime haimena reige peize Hera ne hingnam gaime chang lau. Amen.